Si no eres nuevo por aquí, ya sabes que tengo una cotorra. Y si te estás uniendo y no sabes que tengo una cotorra, ya sabes, sígueme y mira mis videos. Pero bueno, este video de hoy se trata de mi mejor aliada, la Tineco Floor One. Esta aspiradora la tengo hace un año. Y sí, te puedo decir que es mi mejor amiga. Porque cuando llego del trabajo y no tengo ganas de limpiar, pum, la paso y todo queda súper limpio. Y ahora estoy aquí limpiando toda esta área de mi cotorrita, que ella suelta muchas plumitas, todas las semillitas bien pequeñas. Y ya sabes, si no tienes la tuya, no sé qué estás esperando. Seguro has visto muchos videos como este y no te has decidido. Este es el momento. Este es el video que estabas esperando. Cuéntame cuando la uses.